Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага хатәгәаԥхарала иҳацхраарц иааз рхыԥхьаӡараҿ иҟан Валери Хубулови Алан Џьоеви. Аибашьра зегь гәымшәарыла рхы аадырԥшуан. Валери Хубулов ианашьан Леон иорден. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи ҳамҭас иаҭан дара рыхьӡ зху амедалқәа. Арҭ аҳамҭақәа ранаршьахьан Аахыҵ Уаԥстәыла атәылахьчара аминистрра идҵала. Дара арахь иааргеит хатәгәаԥхарала Нхыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни еибашьуаз рхеидкыла ахантәаҩы, агәымшәаразы амедал занашьоу Игор Кокоев. Хубулов Валерий Николаевич был одним из первых, который в 92-м году, 16 августа, выдвинулись на помощь братскому абхазскому народу. Алан Джиоев, это второй командир, в 93-м году совместно с ними пришли и поменялись, как говорится. Война плохо. Совсем недавно был памятный день Дня Победы наших великих дедов, отцов, дяд. Победили фашизм, принесли нам мир. Но нашему поколению пришлось опять-таки с этим фашизмом, которые хотели уничтожить народ Южной Осетии, Южную Осетию, и также абхазский народ и Абхазию. Вторую победу принесли тоже мы на нашей земле. И в преддверии тоже хочу поздравить каждый абхазский очаг, чтобы там было тепло, каждому абхазской семье и ихним детям мирного неба. Амузеи азы краҵанакуеит ас еиԥш иҟоу аҳамҭа аҵәахразы иахьарҭаз. Еиҵагылоу абиԥарақәа ирдыруазароуп рҭоурых, уи пату ақәҵаны иҳазнеилоит, лҳәеит амузеи аиҳабы Мзиа Беиа. Хубулов Валери Николаи-иԥа, Уаԥстәылатәи атәылахьчара раԥхьатәи аминистр иҟаз иоуп. Џьиоев Алан Сократ-иԥа, уи иара ихаҭыԥуаҩыс иҟаз ауаҩытәыҩса иоуп. Урҭ рҩыџьагьы араҟа Аԥсны аибашьра иалахәын. Хатәгәаԥхарала иааз раԥхьатәи агәыԥқәа дара ракәын еиҿызкааз. Иахьа арҭ аҷанқәа ҳара иҳадаҳкылеит, ишыжәбо еиԥш, иацуп Уаԥстәылатәи атәылахьчара аминистр идҵа, насгьы дара аҷкәынцәа рфотосахьақәагьы адҵаны иаҳзааргеит. Ҳара даара аҭакԥхықәра ду ҳадуп ари аҷан аиқәырхаразы, ахьчаразы, наҟ-наҟ ҳара иҳаҵагылоу аҿар рымадаразын ари ҳҭоурых иахәҭакуп. Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахьӡала Алан Џьоев иан аҳаҭыртә шәҟәи иара убас атәылахьчара аминистр идҵаҟаҵарала Алан Џьоев аибашьра дшалахәыз зыршаҳаҭуа амедали иан илзышьҭын. Арҭ аибашьцәа рҩыџьагьы рҳамҭақәеи рфотосахьақәеи амузеи аҿы иҷыдоу аҭыԥ рзалхны аҭааҩцәа ирбаратәы еиԥш иқәыргылоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.